បាទសូមជំរាបសួរបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់គ្នាទាំងនៅក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយរឿងរបបហ៊ុនសែននិងទីបងប្អូនខ្មែរបងប្អូនខ្មែរឃើញហើយពីព្រឹកមិញអញ្ញាធរក្រុមការរបស់ហ៊ុនសែនធ្វើទុកបំរិញដាក់ខ្មែររហូតបងប្អូនខ្មែរអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញពលរដ្ឋខ្មែរអយុធធម៌អញ្ចឹងខ្ញុំនៅតែរិះគន់របបហ៊ុនសែនអញ្ចឹងហើយសូមខ្មែរជួយចែកចាយវីដេអូនេះអ្នកមួយហងបើគ្រប់គ្រងខ្ញុំបើមិនគ្រប់គ្រងរបបហ៊ុនសែនជាសៀមអ្នកមួយហងខ្ញុំមិនឃើញសង្គមអយុធធម៌ពេកបងប្អូនខ្មែរអញ្ចឹងខ្ញុំមិនអាចនឹងស្ងៀមបានទេបងប្អូនខ្មែរពេលខ្ញុំឃើញសកម្មភាពប្រឹងប្រែងខ្ញុំធ្វើការបដាលពេលដែលខ្ញុំឆ្លៀតបើក Facebook ឃើញគេធ្វើបាបប្រុសខ្មែរអញ្ចឹងខ្ញុំឈឺចាប់អញ្ចឹងខ្ញុំរិះខ្ញុំរិះគន់របបហ៊ុនសែនបើខ្ញុំប្រើពាក្យអាបសួរតាមកបីសូមបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់គ្នាសូមអធិស្ឋានផងព្រោះខ្ញុំឃើញគេធ្វើបាបប្រុសខ្មែរនេះខ្ញុំអាចនឹងស្ងៀមបានទេ ហើយខ្ញុំសុំប្រាំពួកអាចឆ្កែមួយសង្គមហងស៊ីបាយខ្មែរទៅការពារជាប្រវត្តមិនទៅការពារជនខខូចមិនទៅការចង់ប្រាប់ពួកអាញាធរមួយចំនួនអាញាធរនៅឯខណ្ឌ5មេការានេះស៊ីបាយខ្មែរតែបងៃមួយថើបាក់ខ្មែរម្លេះហ៎សុំឲ្យការពារខ្មែរហងបើពួកហៃខ្លាំងចឹងអាចទៅខ្លាំងមួយយូរនឹងចិនហងយូនចូលមកខុសច្បាប់លោកពំពេញទឹកដីដល់ពេលខ្មែរទៀមទា អត់ដោះលែងគុំគូសាគេចាប់គេដាក់ពន្ធនាគារដល់ពេលគេទៀមទាអត់ដោះលែងគុំគូសាគេមិនដោះលែងហើយចង់ប្រាប់ពួកហ្នឹងអារបបហ៊ុនសែនអារបបអយុធធម៌នេះហាប្រយ័ត្នងប់ទៅអត់ថាជាតិហាខែជុំបិណ្ឌហើយដោះលែងគេទៅឲ្យគេជុំជុំក្រុមគូសាគេធ្វើបន់នឹងឲ្យសុស្ដីក្មេងឌឺហើយសុស្ដីអាដានៅនេះហងនៅឲ្យអាដល់នៅបានបងហើយសុំបងប្អូនខ្មែរនៅក្នុងស្រុកសុំគុំខ្លាច់ អារបបនេះវិគមគម្រៀងបង្ហាញយើងវាវាយយើងបងប្អូនខ្មែរបើបងប្អូនខ្មែរខ្លាចចប់ហើយអញ្ចឹងខ្មែរយើងដល់6លាននាក់នៅស្ងៀមដល់ណាទៀតចូលរួមទាំងអស់គ្នាបងប្អូនខ្មែរពួករបបនេះយើងក្រោកមួយក្បែរមួយក្រោកដប់ហើយដប់ចុះបើយើងក្រោករាប់ម៉ឺនដល់សែនអ្នកមើលតើហ៊ានធ្វើយើងអត់ពួកហ៊ុនសែនសង្ហើយមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃធ្វើបាបម្លេះហើយខ្ញុំឃើញសំណេរប្រមាណថ្ងៃមុនហ៊ុនសែនផងខ្ញុំចាក់អារម្មណ៍ប
ไปอาเพลเซสสำเนาจังอ๋อนะจับกิจอาปนตเนกีเธอบาปุรกขมาชี้จนปุรกขมาต่อไปเซสสำเนาไปใบทั้งไงมนบุญทั้งไงมนอะเซสสำเนาข้างเลยยังจารำมาจากน้อยเซสสำเนาหงสายเห็นจังช่องไปไปหาหงสายดิไปไปหาตรงนี้สกสบาร์เต้บองปนจุ่มหลุดเจ็ดฮะสกสบายปะปุกขณียัยเนี่ยใบแซนอาทอกเทียบสกสบายบางปุกขณียัยนี่ปะปุกในเมียนขณียัยนี่ สำหรับผู้เชี่ยวปลอบไว้จับตะกุกเนี่ยโซตรองจับตะกุกเนี่ยสนาหาเชี่ยวปล่อยจอมเทะฮะให้ซอสเซสสำเนาอย่างนี้รอบองปุ่งไหนขึ้นจารำตรองไหนซอกสบายเต้บองปุ่งจุ่มเจียดขยมจารำสำเนาอ่ะกระใบไซน์เนี่ยเซสสำเนาจ้ะยมจารำข้างเลยข้างครามเนี่ยจารำไหมยมจารำข้างเลยเซสสำเนาจ้ะเอาเช็คมาอ่ะเนี่ยพอเพลือฮะบอกเชี่ยวปลอบไอ้จับตะกุกไว้จอมเทะให้ไอ้เซสสำเนาขมากัน สกสบายดึกบางปะปุกขณียัยนี่สำหรับเนี่ยโซตรองสำหรับเนี่ยสนาหาเชียดสำหรับเนี่ยสร้างจากใดหายจับจองหายไวไวเกลโหดนะสกสบายบางปะปุกขณียัยนี่ปะเพลืออ่ะกระใบแซนแค่นี้เจี๊ยบมาลายนี่ใหญ่หายกระบ้าขยันสมปราบไปอัศวินอันเขยันยังหายเนี่ยเหมือนเจี๊ยบบรรยายาท้อจวนที่ปะเจี๊ยบปวดเมืองเงี้ยปะเจี๊ยบปวดไวไม่คละฮะปะเจี๊ยบปวดคือเจี๊ยบจัดสนับบัดสนับปวดหายปั่นใต้ปวดหายเนี่ยมันกรุบสุดเกตี้เก๊ก บองปุ่นใหม่กันไหมปุ่นเวียนรวมมาเตะฮะเวียนมันกรุบปะเจี๊ยบรอดเลยเวียนรวมรุบสุดปะเจี๊ยบรอดติดรวมรุบสุดมันนุ่มสุดรุบสุดมันนุ่มเตียนฮะช่วยจังหวะนี้นึกว่าสุดใส่บองซ่าบองซ่าคิดเสียมุ่งอ๋อตัวอ่ะกับใบแซนหรอตัวพวกอ่ะเนี่ยคอนโทรลกันอ่ะปะปิจุนอ่ะฮะอ่ะกับใบแซนประมาณไงมันใส่สมัยไหมครับขยมจ่าดำอ่ะข้างเลยสนอเซย์สกสบายเตะบองปุ่นจมจีดสกสบายอันปุ่นตายไม่ไอ้เนี่ยกับใบแซนฮะบานปุ่นขยายนี่สำหรับปะเจ
bay mà buộc này anh đi anh muốn xây sầm này là ngày super khai mở sọc sáu bài tổng na anh bắt Facebook bên na anh khơi khai chưa chấp bên năng chẳng niệm anh chưa buộc có anh chưa chấp chấm nút buộc khai không sọc buộc khai không sọc kịp vào bên sịch group sọc bài giang chẳng hại nhá khai bốn tiền hỏi xong ở thua từng vừa lòng khai bổ chung bàn hỏi và chắc ngốc tự ở chạp chia đồng áo bông phụng này bởi xin sạ sất bộ hôn sang ngốc mình ở hôn sang chạp chia tê bộ hôn sang khai bốn tiền của hôn sang chạp tròn kê mình đọc lên kê nửa chạp thay điện đường xong anh ạ chạp mà chạp chạp chơi mà
tiệt nhục chuẩn bây kia cà phê họ bị cho chết họ phải giống bộ viên mình còn trò nâng à bộ đề chan bộ bằng plan chết bộ thơ bộ bằng plan play chơi bằng plan thông chết bằng plan mà tê chết bộ ai mình còn trò đi bà chị mình còn trò bà chị chắp cái đã cục chào kê hả bộ bằng plan chết chẳng bằng phục mày chẳng mãi dân ạ nơi xin lo lắng tít kê chưa được bằng plan chết kê chưa được bằng plan tê chết bóng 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 mai đọc bằng mùi liên nhẹ cũng nơi xin đó là tiết bằng phần khai nhóm trang su cái bằng plan phát triển cái bằng plan pressure bằng plan cấp lại bây giờ à lấy cái chập căn này đại cà phê thông chết cà phê phao bây giờ chết á việc mình control việc chỉ cho những cái chào kê chập đã tục bằng phần khai dương việc chạy mơ à dù này lúc bằng pin tới đây khai bộ việc hiện thông thì mình hiện vay kia hiện lên kia chạy nhọt à hiện tê bởi khai anh còn lại cà phê pressure còn lại cái đi chào kê ní hết bằng phần khai anh nát tới giờ thò sầm rập con khai dương ha bọn con khai chưa xem mùi ở đó là cái bay sàn hay không xong chia mai bộ đại bộ à bằng plan chết bộ à thợ bạc khai không xong plan bẹt xuống anh mình là gì lo bạc bộ hải nhé bộ à nhà thợ bằng plan mekana ha bộ hải xịt bay khai xịt plan cầm được khu một cơn hong anh nhé bộ là có anh đi một chết đăng tê bản tay anh không sừng cung ai là thợ bê anh mình là sừng tê ha bộ bộ ai khang mùi khai chẳng xong bộ ai khang mùi dun chân hong bộ à bằng plan chip xe hôn sai rồi đùi mà hôn sai khoai hôn sen khoai phong mới chọc hôn sen comedy hôn sen mới bỏ lui hôn sen ao yun cho sọc hôn sen ao chuẩn chỉ bao kê à bơ yun lúc bằng pin ở đây bị hiện thấy kê đi bơ không ai anh còn là cái gì đi gặp bất chọn kê chặt kê đã buồn từ này kia ha khai phải chung bắn á đó là cái tư cái thợ bon tiên chụp bập ở công cô xa anh đang bàn tập lò bàn tay hãy nhỉ chú tự ẩm ngay bạc bộ khả nhảy đi sầm rắp với chiếc bộ của ai mình áp bơ đi rồi mà choi mai rồi mà sẵn cùng thọc tiếp hay xong bộ an lại control phía chôn anh mà mơ được là bộ hôn sáng là lọ tầng này ha khẽ bôn tiên kì chạp kì ha đôi xa mình chạp được chôn bày nhẹ tiền ha xa mình chạp được chôn bày nhẹ tiền ha cái thời khâu ha rừng bởi tế chiết cái sập xe đứng ở có con cao à vây dân cái sập xe bộ rộng khai đang tháo có con lên cực gì có con phó khám ai tại xa tiền kê thông tiền kê tại bộ hải nhận cái cà phê phao cho chết rôm tại phụ hải mình control để sao phụ hải à phụ hải bắt chết phụ hải để lại chan phụ hải trâu à bằng plan bong phun khmer nếu bằng plan chết cứ hôn sáng đi bạn phụ khi về đi bong phun khmer cũng được chứ sớm mai nhé bong phun khmer miền phía sau coi cũng được chứ phụ hải đã bắt bè chan cũng được chứ phụ hải là tua sọ khmer là sọ khmer dân phụ hải là tua sọ khmer dân phụ hải là tua liệp po à tua sai po mình bắt à tua lên cái đó hôn sáng ta bị trụ à bị trụ sọ khmer dân này mũi chấm nôn dân này và cái lên cái đó hôn sáng con trọ à cái bài sáng tụ tua đi khnì à tụ tua sọ khmer bong bong khmer tụ tua sọ khmer khnôm vai trào âm cái đứng mai này nơi tiếc khnôm vai trào âm cái đứng này đại sa tụ tua chơi mai đó sai po mình bất cái thơ bạc khmer ở hên sập sai này bong bong khmer khnôm chưa chấp chẳng hai bằng khnôm vai tụ tua trào tụ tua tiếc khnôm nhung tinh hà sập đìl bàn tay khnôm mơ thiết bất bỏ chiếc bột à giờ thua bắt bằng lấy thli cái chấp đã cục mình đây khơi à tụ tua sai đẹp sai đi bơ trăng à rừng xa à rừng ấy rừng xa rừng xây nhi club ấy ở sai chơi mai sai sai ngốc cho sai à tua bồi sừng cung à hôn sai còn à mình còn bồi sừng cung này bong phun khmer bị chết sai này bong phun khmer mới tới hôn sai lọt bong phun khmer mới bị ô bằng mạnh từ và ban đầu tiên kỳ vay bộ rồi khmer kỳ vay ở stray khmer nhà mình là sầm bay stray khmer bộ viên mà làm lại vì vay nữa vì à là bọc cầm xa nơi stray có vay này chẳng bong phun khmer à hôn sai cứ à là bọc cầm xa nhi bởi nơi xây có vài đài nơi xây có tôn sao có vài đài nâng ngay nơi dây trâu ở ôn ở con trang bóng ở con bóng phôn đó khả cho mấy cái cho bây giờ chiếc bóng bóng phôn nè bây giờ chiếc sống chú xe nãy mùi bóng phôn khả mai bờ xanh dân được thua bờ xanh sức sợi phiếp bờ xanh phát tế chiếc bóng phôn khả mai mình hiện ở dây nhóm hiện ở dây nhóm hiện ở dây chẳng nhóm mình sống ấy xong mà khả mai chú chạy với ôn mà nè mùi ở đó bóng phôn ở tây ở đó bộ ả đó bọc đề chán thơ thơ vơ lò đã bộ rộng khả mai phong khai phổ chung bắn hoi cái thật bọn tiên đặt lên cái từ đôi chia lục luôn chôn còn mình thôi khâu tế đôi chia dục chôn sang mà nhẹ bay nhẹ còn mình thôi khâu tế còn lại còn sập sai bứt ai bong phun khmai chỗ đằng chân khmai chui xe môi bong phun khmai khnhom hiện tu squat cả bật hay khnhom có hiện tu squat đứng ngắn khnhom như prapia sro khnhom có tu squat này bàn tay đây khnhom prapia sro đại hồn mua hai đây mua là hai cái vai nữ say bằng mắt nhẹ khnhom bị chưa chắc khnhom thơ ca và đá bong cuộc này khnhom thơ ca và đá khnhom chơi pe lầm tim phanh tì khnhom thoát nhưng chộp bàn tay khnhom bao facebook á khơi sừng cung ai được thua khi thấy bà pro khmer hay nhưng khi ạ cái bay sen
bây buồn thằng em muốn cái xe này sọc sáu đứa tê bong bong chun chết sọc bay bài mai anh nhạc rồi mà thọc tiếp hả sọc bay ăn bụng khỉ ấy bạn bụng miếng khỉ ấy đi bụng ăn cay bụng ăn thọc tiếp hôn phải nữa hả và chia bộ rót lại sọc bay nữa hả chặt cái đạp bụng tân kia rót rót không có xa kia và phê cái to ba vay kia thì đang kia bờ bùa hải khang nhà ta lên cái tàu kia mình có chuyện với bùa hải gì hay kia ban bùa sừng cung với bùa hải này bùa hải như nè bùa sừng cung bùa hải nhà bằng plan pressure bằng plan potential ao chun chip bao tê lục bình pin tam tam bơi chất tại phù hải nhỉ trong dụng lục ở bóng bóng môi trường luôn từng nét sinh hạt chất từng lục luôn chôn ạ còn này còn thoát from tan sao chào kê chứ bạn bóng phần phải thì mới chun mới vì muốn lấy bao tăng lấy thơ tia và mang cả lại nhà lấy bao tăng và mang cả lại nhỉ phụ vi hiện thế mang cả bọn ắt hiện tê để xa phụ vi thơ sky mang cả chun phụ ạ thâu tiếp hả sầm bắp phụ rồi không ai anh cà phê chào kê đã phun từ này kia lo thế ai na tới giờ thua à sừng cung ai cho thua à cái bay sen à thọc tiếp không thôi tụi vừa lo ngại miệng nó cái nắp bắp khi chôn thôi tụi vừa lo hãy bong phun khai nhóm mình sắp bạn nào đây tại không sắp một cốt cửa cái nắp bắp khi chôn để xa biết tức nó để xa tức nó à cái bay sen nữa thôi bạn khai mình cái để xa chắc bạn nhóm mình cầm trọ cái nắp bắp chôn hãy bạn nào có nhóm cầm trọ đây bàn tay nhóm trong bắp bong phun khai để xa nhóm khơi nhà cái nắp bắp khi chôn thôi bạn khai chắc nhóm chồ rô mình mối nhẹ đây sản lan chết nhà là sản lan ở giữa thua nhà là sản lan sắp hơi phép khiếm chỗ rung tụng hoa bọn khám ai nó không sắp xong áo cọc chút cọc cho tụng hoa kia chứ cơ mùi cái cạch bạc chứ cơ bạch cái cạch bạc thì bọn cùng này chẳng khám ai dân bởi thằng ngày nào mùi số khám ai bạc cảm được thằng ngày tìm bởi lên ngày tìm bởi thuộc khám ai bạc cảm chẳng xong bọn cùng khám ai đọc mùi lên nên ạ chỗ rung mạng cỏ chỗ rung là mấy tiềm tia ở đó lên nhận sản hà chết đầm bay đó lên cùn chôn đầm bay đó lên nhận là sân hà chết nè ở nhà do bay chết đam chẳng bong bong khai cái cháu lục chôn mày khai cái cháu nhà do bay mày khai chip xe cái nắp bạc của chết cái cháu bạc căn nhà mày khai chẳng khai chẳng khơi nhận nè na khâu nè từ bong bong khai vui chơi trong hiện tại bong bong khai vui chơi từ nè bảo plan chết nè đại các bạn chết cứ cái nắp bạc của chưa chôn cam chi à cầm can nó mà cái bay sai hay cái nắp bạc chưa chôn cứ vui là bằng cao chẳng thay đi chết ba của ai nhỉ tầng nhà thô tầng bà các ba hôn sai này chơi cái ba bộ anh đi vậy ngày này hãy chơi cái ba bộ anh của anh xong vô từ cái từ xong kết bây giờ nào từ anh chế kho cái đôi tư anh chế bộ hai nhá dùn thôi mày cái là dùn cho kho chụp bộ anh hiện thời cái đây ở kia luôn luôn làm sưu chạy đây cái nó tiếp tại sầm lấp bộ rồi không ai anh là ham với tần nia chấp cái đạp quân tần nia kia tề cái to ba đập bay đập lên công cụ xa cái bộ anh mà đập lên gì khai bồn tiên à thôi từ vừa lo hòng đối mà thọc tiếp à cái nào bạn chỉ chuẩn tăng anh lại control à na control cái nào bạn chuẩn anh có chơi máy đây ngay đi chơi ơi mình tham được say mình tham được pro mình tham được tới chơi tụi quá ngay đi chơi anh đấy cũng đã control cái nào bạn chuẩn này vừa cái nào bạn chuẩn cứ cái nào bạn ạ được thôi sầm rập tụi rồi khmer anh hơi ạ tala la ca mút chân mút này xong pram của tala số ca số khmer không ạ tala la ca phụ hái theo tala la ca xong ai cứ đi hong thua tala la ca đối với tay kê hong tala la ca tay kê cái ai cứ đi bong phụ này không tala ca kê ai cứ đi nha nhận khâu khâu và chuyện nhận tơi tơi bản tay tala ca sốt khmer nhưng tala ca tam hôn sai nào tala ca tele tala ca ayong thằng ấy xong pram bùa hai hong thơ tala ca ai cứ đi hong tala ca nơi ti cơm hôm bay nhận xong thơ tala ca ai cứ đi hong cùng ở khiêm chê khiêm mình trong chê phụ tala ca khiêm mình trong chê này nào tụi bản tay là khinh kỳ thơ bạc khmer khinh khmer ai được thua group sub bẹ rằng group sub đương nhưng khinh trong đó nâng hai bằng khi ông prai bẹ xuống chơi mai phụ việt chia bọc à các bạn hòn sàn à cái bay sàn bong phun hai chút xí hồng thấy sâm bong phun hai một chút muốn công là tam năm rưỡi à ghép của à anh lại lê à đà ra hay hú kia bong phun hai cho mơ nè bờ nè đi đến công cà phê chết cà phê nè sốt trăng cà phê cho thom thấy mình mơ để tại cái đấy nhìn khinh bong phun hai cho mơ gì ạ bảy rồi học sầm nè bảy rồi chết sầm nè này cho mơ khi ông chút xí lại mũi hồng bong phun hai công từ bụa à công từ bụa mơ nè lô lê công từ mơ bụa à nè đà ra hay hú kia bụa anh nâng bụa cái bụng bụa sủng công cái bụa dương ai cho mơ đây cái bụa dương nào đây cũng ai đầm bay từ bụa chẳng làm bay ai dương tiện tiền bụa vía vì lộ là pháo này bong phun hai nè lô lê đi chị đàm bụa anh nè đà ra một chuyện vì ai hay hú kia đầm bay dương cho mơ đập bay cho mơ hai dương thích đường sủng công chiết chẳng mai dương qua kia xong kết bị trả nà nhóm này dây rư khóc bụa nhung khinh bong phun hai khinh cột xe cột lại ai bọn đà ra thọc tiếp bọn à nè lộ lê cái mùi chung mùi cái chẳng này hãy hú kia bóng phun khai chung mơ xìa rộp khê cột lại rộp khê nhóm mình từ chân này bọn đà ra hãy không có mình từ từ chân này phụ biết đây bằng tay nhìn khơi công chết bóng tài lịch lung cọng cả đông nó mà cái bây sáng nữa
chẳng mai chúng ta nhé xong kịch bây giờ nè bong phun khai mưa cả mưa cho bàn tay bong cùng ngày chạy lên rừng sùng cung mưa tạm đang sùng cung chết phong tạm đang rừng và tê chết phong bong phun khai bay bay cho bong phun khai mưa đã ra mưa cho khi mà chết ba bong phun khai mưa chúng nó này bàn tay xong bong khai chạy lên nhá dừng phơi cá phong dừng mưa đôi thay mưa đi phe cái này dừng kem cái này dừng chạy pê và lia được nhóm nhá pê kha khi nhóm có mưa đừng phe pê kha khi nhóm có lên kem này bản tai nhóm chạy về và lìa về kho linh kèm tít tàu khi nhóm tạm đang được cùng chiếc tàu nhóm tạm đang đứng ở dùng cho sọc mình tàu việc luôn biên đây không ai mình khâu anh nói nhóm chạy về và lìa chăng mình đơn giản là môi trường luôn anh tham được dùng linh cả kèm mình đăng rừng sùng cung mình đăng rừng bờ tây chiết anh nam anh đang từ bạn sùng khăn anh trong cô gái mình lời trai không cô gái anh cái đây sọc cùng chăm mà phụ anh tham được dùng môi trường luôn xong xong làm phụ đẹp nên môi trường luôn nên chỉ đưa đón nhóm xong làm phụ nâng hòn bong bộ lục ngày nắng à bọc nâng kem toàn thợ bắp lục anh đây ngày nam mũi chỉ thợ bắp lục lục anh thợ bắp con trai bắp lục anh chỉ phẳng đây thì lục anh bắp lục anh chơi chưa chấp bẩn tai khinh pro khai ạ sai thật nam mà chưa chấp được mà anh nâng bong phun ở tây anh nâng khai ở tây kê mà phẳng đây thì bỏ chia bỏ rồi khai dơ công cụ sai dơ chưa chấp đấy bong phun này chụp bỏ à bọc nâng kia vay công cụ sai chưa chấp đấy hả bong phun này chẳng xong ai mai môi trường luôn xong pra đông cả tệ cất cưu rừng cùng chiếc phong cất cưu rừng dọc bài phong cùng sắp rừng dọc bài cùng sắp rừng chiếc vô dân chiếc khám ai xong ai kết cất cưu rừng cùng chiếc phong anh đang xong đám bóng phong thầm át thầm át dùm một chút luôn cùng cất tại đường phạc xì cùng phạc đường bánh kem cùng phạc mơ đường phía bê cùng vụ á mơ này kì bê xong ai tạm đàn chạy bê và lìa cất cưu rừng cùng chiếc cứ cố lên giải bài, bật tay mui á, rồi chấm ra tôi làm mẹ, mình đang cho rôm cách ca lên giải bài, cho cụm cho rôm cách ca lên sừng cung, ba bật tay đang rồi chấm ra, ba bật tay đang mình càng nghe thưa bỏ bù, thầm đa, cái ha, cứ bật tay đang mình càng nghe thưa, bật tay đang đi chấm ra này, bong phùng này, mở bật tay thái á, bây giờ cả kê mà còn no na, bàn tay kê toàn tha, bật tay kê đi chấm ra này. Kia bật tay bật tay đi chậm lại mình nè kia một tuần thay đi chậm lại này chẳng bật tay được kia bật tay kia bật bàn đằng hai kia nữa kia chẳng tháp đôi nữa nom kia cả mình nữa nom bật tay thay kia một tuần bật chia đôi hòn sai này hòn sai bật chia cúp sao vậy giang đôi chia chân đôi chá kia một bàn còn chia tay bàn tay bật tay kia cả đằng nom bật tay kia thơ play khó lo khót khoai bóng bóng mình chưa mò bật tay thay thơ passport lên nhá mình thơ passport lên nhá thơ passport thơ ca thơ passport lên mà mơ bật tay thay bật tay kia apple đào na chẳng ạ bay sai nữa vì khó ngay pi mình đang nói bật tay thay á chẳng bật tay thay á mình đang nói kêu bản năng cái này cái trong pháp đâu hay mầm dưỡng á à cái bay sai nữa bẩm plan chết ở yun cho sọc ở yun lập biên tại đây chấp khăm ai đã cục chấp nhận sinh hai chị đã cục cầm riêng cầm hai anh kê vay kê hay khăm ai nơi nó sinh non tiết bong bong khăm ai là mông phía kêu nói bong bong khăm ai khi nhóm bị muốn khi nhóm có control à cái bay sai này để xa pi muốn nó để xa khi nhóm ăn mình tụ sập ra khi nhóm mới là tụ tụ khuê à tụ tụ sọc khăm ai tập bên tụ sập ra ô tụ đăng kê cái control lên cái đó hòn sen cái bàn liệt scara pi hòn sen cái áp sai đường bật cái sai đường xa đường xây xây đâu mà nó kịp sai vậy bờ rừng xuống cung chiết dùn liệt bằng biển ở xuống đây ồn xuống đây bằng rau bằng bằng dục chừng mai co bằng ngày cái nhóm chỉ mai tiền liệt là mau rồi mau từ đi cô nàng là bọc hòn sen bằng rau ngày nhóm khởi nhập bằng mấy nhóm chưa chấp bằng rau nhóm chưa chấp bằng tên nhóm thơ ca nhóm khởi nhà bị ô khai nhá cái vay nước sai nhá mình thà ô à là bọc này à là bọc để chan à là bọc peel là bọc peel sau bên tray có vài đây ha ai na tới giật thò ai na tới sập mình đủ ha à cái bay sàn khi nhảy lăng bên tay cá tụt tụt nóng bên tay cá tha và chia bớt mình sẽ sẽ peel bớt đây mình bây giờ tập tay bớt đây sau là facebook thì lăng tiền đau đầy lăng đầy ngã tinh sản phẩm bộ ấy nhá sản phẩm bộ máy anh tài nhỉ bộ khí ấy nhỉ, sản phẩm phổ chế bộ luật minh sản phẩm đi minh được thua đi hay vì út đấy bọc này việc bọc chưa bọc tê đấy bọc ở anh ta đã chết đấy đó và tê cam chia sản phẩm và tê sản phẩm và tê cam chia và tê miếng phổ chế thập tài áo thập tài ạ chọc hôm nay đã cục vay cả ba hôm nay vay hôm nay bạn bạn trường ai chụp bệnh vay hôm nay bạn gặp hồ chiêm các bạn ha sản phẩm ở phổ chế thập tài máy anh mình ha đôi mà thọc tiếp àm phơ hả nghe bông này xong phát tới mùi khá cỏ chỉ bị chụp bệnh thấy bông này chưa xem không bơ bông này chưa xem đã làm rồi nhỉ nhôm chia bay bông cỏ à cái bay xanh
vì bà phơi ở vị chút lăng chút lăng hả sắp ngay vị chút ẩm nát gì bà phụ khí biết đi đôi mà thọc tiếp ai phụ cốt bà phụ này lấy ha à cái bây sen xong bà đám à cái bây sen không phụ cốt bà phụ này bây bà phụ này cái bà phụ dung đi bà phụ dung phụ cốt chết bà phụ tích thơ bà khám ai đôi mà thọc tiếp à hả hay nâng ngay hay xong bà đám ở gì kia bà សូមព្រះមហាក្សត្រឲ្យរឿងច្បាប់គេមកឲ្យប៉ះពាល់ព្រះមហាក្សត្រសូមឲ្យជួយមើលពជារាផងព្រះមហាក្សត្រពជារាក្រុមកណ្ដាលនោះគេបីសែនគេធ្វើពជាធ្វើបាបពជារាមិនខ្លះធ្វើបាបពជាប្រត់មិនខ្លះចាប់ពជាប្រត់អាគុកវាយក្បាលពជាប្រត់អញ្ចឹងសូមព្រះមហាក្សត្រនេះនៅស្ងៀមដល់ណាទៀតសូមព្រះមហាក្សត្រសូមឲ្យជួយមើលលោកហ៊ុនសែនផងអានឹងពាក្យសម្ដាំពាក្យសម្ដីដែលខ្ញុំសូមផ្ដាំពាក្យខ្ញុំពលករនៅប្រទេសថៃខ្ញ
đã phun tận kia khai bôn tiên chân miền bà mạng sát đi xong ai hai hôn xe mà ổ rung phong bà mạng sát bộ khi nhóm xoay bà mạng sát bóng bốn khai gọt group đây bần tay khi nhóm xong bà đám bà mạng sát xong ai chí mơ bà chìa riêng phong kì vay bạch bà kì vay bạch chương châu bê đi xong bà mạng sát nơi xin đoàn này nơi đít bóng bà mạng sát nơi xin đoàn này tiết chân xong bà đám bà mạng sát xong ai chí mơ bà chìa riêng khi chìa bà rốt khi nhóm bà rốt khi nhóm bà khai hình dung tại khi nhóm dùng mình dùng tạm Facebook đi khi nhóm dùng đòi để khi nhóm bà cái này nhóm khác làm bày cặp thoi chấm chữ chấm bình tay xông bèm hạt sẵn nhựa xông ao chi mơ chia đẹp phong khi nhóm chữ chấm nè hồn sáng thơ mày khác hồn sáng vậy bà đi bằng nhau bèm hạt sạch khơi ngay bèm hạt sạch khơi nhục hết nắng xông bèm hạt sạch kết cú bị chà nà phong kì vay sự trái khmai là bọn hồn sáng vay sự trái khmai chân bèm hạt sạch chữ chấm đi chấm buộc khi nhóm chữ chấm à kì vay sự trầy khmai kì thơ bạc khmai chẳng bèm hạ sạch chùi mơ phong cùng nửa xin bê cùng thua năng lưu cùng thua năng thơm lưu bê hôn hạ hôn sáng mà ọc bùm phong ai hôn sáng đọc lên nhà tôi dô bài ai hôn sáng đọc lên nhà sinh hạ chết phong bèm hạ sạch nửa xin bọn năng tiết khi nhóm cổ rụp bèm hạ sạch bần tay bóng bốn mùi chân luôn nè khá kì sọ bèm hạ sạch đây tại kì mà hình ở dây chẳng nhìn mùng chiếc bộ khmai khi nhóm nửa tài cổ bèm hạ sạch nửa tài cổ bèm hạ sạch chẳng bần tay khi nhóm xung bèm hạ sạch cũng nơi xin năng miệng bản năng đi thường khơi hôn sáng vay bộ đội khmai vay từ tay khmai ọc con ồn từ su ồn nâng ngay ọc con trang bằng sắp hạt nâng kì vay nhóm khơi scam phép rừng mà nhóm thơ cả khi nhóm mơ hơi khi nhóm chưa chạp à kì thơ mày khá đã từ tay khmai bóng bóng khmai đã bỏ mùi liên ạ mơ rụp hiếp nâng hơi chưa chạp đấy bóng bóng khmai nhưng mơ rụp hiếp nâng á nhưng ta mơ rụp hiếp dùn mơ rụp bích ồn nâng hay ta mơ bích ồn dùn mơ khó khăn nha tê dùn cho khó chạp kì chạy đầy đu hơn nơi dàng bạn ta đi ai khmai kì vay tập thiện đó đầy nẹt khla bay cả bà là nẹt khla bạn trương đây nẹt khla chụp cục từ bong bong khmai chưa chặt đây chừng buộc không chừng chưa chặt mà chừng khmai dân bờ trong ban sơn sơn phep bờ trong ai khmai sơn sơn chợ bờ trong ai khmai dân trong ban sơn sơn phep xong ai khmai dân tụi ở khnia tăng công không sốc xong to su tụi ở khnia công bao bong to su bê cái nào cho bao bong dân cứ bả chơi bờ tây chết dân cùng co tại dân luôn nơi cao mà lại cũng dùn nâng chân này chẳng xong khmai dân tụi ở khnia xong ai còn cho bong bong khmai bây giờ thằng nào cũng bất thế cam chia dân cái hai kia chân bẹt nào dùn bẹt nào tì chung một chập bất thế dân lên miền này tại dân khiêm bất thế dân chia dập này dân miền bất thế phần năng dân chấm nạn sọc kê tập bây dân chấm nạn sọc mình là nạn cà phê dân bất thế chiết chân miền là khmai dân nghe tăng không sọc nâng cao sọc xong ai sam bất kỳ kia bong bồn khmai xong ai sam bất kỳ kia đầm bay thua chứ thùng để mùi đầm bay cà phê chưa được thua đầm bay cà phê dân bất thế chiết đầm bay cà phê nạn sọc tròng đầm bay cà phê nạn sơn hà chiết nâng biết ai không xong đầm bong bong khmai xong mà chôn rung của khnhiệm mình tha bong pro mình tha bong say mình tha nó chắc mình ra rồi thân nạ cái nào rồi xong ao chôn rung scam phep chôn rung thua chỉ thùng đầm bay ao hôn sàn đặt lên nhận sinh hạ chết đầm bay ao hôn sàn cho trên biển này dương chôn rung khmai khmai chôn rung đầm bay đình dung khó chấp trên biển sọc khmai ao khmai dương luôn là không sọc miền sầm phep miền cồn miền sơn sài phep bản tài sập ngay miền tây sài phep sầm lập bồ khmai miền sài phep bản สเลพเพมีนักปุยูนปุจันเน่สำหรับขมายังมีสเลพเพเต้บองปุ่นขมายจังขมายังกลัวพญากรุณรับประมูลเรียนเนี่ยขย่มเห็นในใจขย่มเห็นตัวตุสกาเปิดตัวตุสกาเปิดปั่นใต้ขย่มส่งประดามบองปุ่นขมายตัวอักเนียโจรวมตัวอักเนียบองปุ่นขมายโจรวมตัวอักเนียเพื่อจะตรงแต่มวยหรือถ้าใครที่บัลละกิปัตการตีเนินไปเนี่ยจังส่งบองปุ่นหงส์ตั้งกรรมกีตั้งกรรมกอกรรมการณีตั้งพิชิกอตั้งเนี่ยโดยังไม่กระดอยสมอยโจรมตัวคณีบองปงทำไมยังโจรมบัตรกรรมอาจจะถอดโจรมอาหังซา
dương tư khmer quốc tế miền tây đại tây tế sạch ở đó lên lục cùng chôn ở đó lên nhận sanh hạ chiết nhận tôi vô bài bong bóng mày kịch trọng nhận tôi vô bài mình là kịch trọng là bạn của gì vậy bong bóng mày công được chưa là bọn phần san kịch trọng là bạn của chị là bạn các bạn chết bằng plan chết bong bóng mày xong ở vô cái là bạn của chết xong rồi cái là bạn của chôn tha cái là bạn đang lên ăn bằng chết hay đang đâu thật ngay ạ bằng bây chơi bạn bằng vô lúc bằng đây ạ cái nắp bạc xuống cô chiếc bạc chiếc cứ cái nắp bạc ở phía chuẩn bong phong mai đi chạy ạ bơi bong phong mai sao mà kháng không mà kháng này bong con khoai sao từng song kháng hay mà bị phe màu chấm buộc nhóm nhóm tha cái nắp bạc phía chuẩn này cái bạc chiếc buộc xuống cô chiếc á còn bằng toàn bạn đặt nồi mà tê tê cái nắp bạc phía chuẩn này đặt nồi mà tê ở kia lùm phiên tại đây mình là ở hiện đang gây cháy này anh đang cứ chăng bây giờ khinh xuống cùng bay cho ban cứ chăng ban nhóm này dây cá bớt bong phong này nhóm này dây cá bia đấy của à nơi không sóc một chấm muối này, bộ áp mình stray áp pro một chấm muối này nó không sóc, đầm bay liệt cả ra, đầm bay lôi tinh tôi hôn sẵn đau âm não tinh tôi rít côn nạn ngon của chết, bởi chấm buộc nhóm nhóm khánh bật thả bật, nhóm ăn như vậy pleasure bong bong này, bây cả năng như vậy pleasure, admin đã control, admin đã cho chất mẹ kia chơi mãi như tiện, chẳng nhóm mình ở kia chơi mãi nhóm, nhóm còn mình chọn kia chơi nhóm mãi nhóm là gì cả bật gì cả bật đầm bay cà pia bong bong khmai sâu tròn, đầm bay như cà pia rừng pleasure chết. Rồi những cái vấn đề chết bạc bóng ngày nay bạc bóng mầm tích ngày nào cốt bóng phụng khmai trong trăm mà dặn dùng lùm biên tạo đó tí không bênh lùm biên tạo đó tí không lùm biên tạo đó tí không bênh bàn bóng khmai bóng phụng khmai phía luôn hụt bê loay bóng phụng này hụt bê loay sắp ngay vì lùm biên tình tích gì 8 phụng tay tình tích gì đọc mạng rồi mạng tí cổ bay cổ bay nó tình tích ngày nào cốt lùm biên tí không bênh tí tí đó lùm biên à lấy nhá cái này ở làm hạt sẵn đâu á thì tiếp lùm biên thảo dốt lùm biên mềm về chẳng dùng hộp bê là bông phục mày nhóm trong tập những khách dốt lùm biên phần năng á mình phụ án lại còn trọng dương thạ đừng tích tốt chứ đừng tốt tay đừng nhẹ cái nhẹ cái hàng nhẹ nhẹ trụ bình tâm tay nó bọc hồn sáng nó chung xây cái chung xây cái này trái mùi nó cái thà dốt lùm biên năng đừng tình tốt đừng tình tốt chẳng mách vì muốn bắt tăng lấy thơ tia thì tiết bị cắt phôm á bông thì tiết bị cắt phôm á tạo bằng cắt phôm hay bị thơ tia mà chú nên không biết đây vì ai chẳng xong bà đám muốn nhẹ cái nhẹ trụ bình tâm tay nó xong kết bình chàng nào hồng và đứng với tôi ta gì nè ai tha chẳng á tôi tại dùn lúc một biên đi cùng hôm bênh bàn thả đứng thông mến hả xong bà đám nhẹ đầy trụ bình tâm tay còn cao là bao hôm sáng không hả xong bà đám hồng xong bà đám hồng hả vì chị bà đã có bà cắp một mùi hôm sáng này đối lục luôn chân cà pia đừng tồn tại nữa trong căn của thằng chơi của Ashkashma trong năm bùa hái nha muốn chơi lục luôn chân là Ashkashma bùa hái khúc bạc đấy á bùa hái khôn mai là khúc bạc sky sơn ha bùa sky sơn ha cùng linh đo mà hôn sáng tinh cùng trong anh liệt cà pia cái bài sáng tinh trong năm bữa tết chết kilo pia bản năng hay dùng cho khóc bạc bản năng bùa em toàn phiền luôn đây dùng cho mau rập rồi nhẹ rập quan nhẹ rập mơn hay hay mình toàn phiền luôn đây à bỏ lơ dùng cho mà coach bắp thì mình càng nghĩ vì thời càng nghĩ bàn lúc đầu tam tam phơi chật bàn tay anh xong bùa ấy nhá mơ bùa được máy mơ mà bàn tay thay mơ tôi miền passport nhà khác miền passport nên nhà khác kia mà bàn tay thay kia miền bàn xì dầm bùa bàn nó không mà sáng cái thơm đòn to mà đòn tại giờ mình to tại anh miền cái chặt bắn á anh miền passport cái chặt này cái chặt này nhà khác chặt bắn cái chặt chun được máy nhà khác chặt đã cục nhà khác chặt bắn cái ao luôn cạn đọt đầy hãy mơ được hết là chưa chặt đấy á bàn tay là bỏ bãi nhà à bỏ hôn sáng nữa ở dùng cho mà khó chấp luôn là sợi phép mình càng ngày thua sang sợi bùn bàn tay nghĩa mà bước mày mò vào thế thái mà cái mơ nghĩa mà khác anh bắt của anh bảo hân sai ngày muốn tầm rút thái chấp của anh này cái mà rút passport thì chấp ban mày chấp ban anh bắt của anh cái anh cười cười cái anh cho cái anh cạp cạp nâng cái mơ nghĩa mình sao để xa cầm cán nó mê ái nhà của anh là cầm trộm chỉ chuẩn để xa cầm cán nó cầm cán nó là cái bay sai nè cái mơ nghĩa bước mày là cái chấp ban bông này cái anh cười cười cái anh cho cái áo đích đi chưa chắp cái bông này dân mơ được phép nâng hay xong tâm mơ được phép dùn mà chưa chắp thế dùn mà sao khmai cho mà à mình gặp luôn này vừa đốt nơi sạch sạch phép mình càng nghe thôi làm càng nghe khmai việc mà mơ nghe khmai thì nó khá việc nơi khmai tất ám đây bản năng ngay phải thả bụi khmai á à bụi bạc đầy bông bông khmai mùi chú mùi át mà nó dùm á xong chơi chư đây mùi mặt nâng á bà bụi dùn thả ra công chưa chắp á bông bông này kết bơ để xa bông bông khmai một chùm luôn át mà dùm đặc biệt mơ nghe bản năng hỏi mình sẽ luôn để cho bài dùn mà nơi khmai như gì khmai bạc tên
vì ta bụi khám ai bụi bật đầy lo thế dương chia bật chạp bật tê dương mình sật bài tay dún kì mình sật lực mai dịch kì mình tại nhiệm bàn kì mình đầy thli hôn sáng chạy đầy ỏi chạy đầy ỏi sai thơ bài ta vì thơ tiết thằng xa tiết bàn tay như mơ bụi rõ khám ai bật tiết là ngả ham nhạc xa tiết mình là tăng mình là chư chắp đấy bông phần mày bông bông khám ai mùi chùm nguồn xong bà đám chư chắp tê dương mơ rụp hiếp dún hồi rụp hiếp khám ai dương chư chắp tê bông phần khám ai xong xúc bông phần khám ai bây rồi nhạc chiếc cho mơ cả lại bao nhóm từng bông phần bông thầy đã tới bông nhưng mà còn chăm bông bông xó lên bông như này bông phần khám ai chư chắp tê bông phần khám ai bị chạy tơ dương mơ cầm hiếp dún hay khám ai thì khó khi chứ ngay mà mệt mà đầy chân khám ai dương ạ tôi lại dương cầm lẹp mẹ nóm cái bát chiếc cầm lẹp mẹ nóm à cọ dương rơ mẹ nóm là o rơ mẹ nóm ca pia rừng tự đầy ca pia bà chiếc bà rọt rơ mẹ nóm chiếc ca pia ấy thuần thiên bà chiếc bà rọt đầm mấy ca pia rừng thuần thiên thăm bà chiếc tôi là thua chiếc bóng phụng phải chô rùm con trô xung quốc chiếc chô rùm công con trô ạ cà nạp bạp chi chôn nhóm bóng phụng bơ bóng phụng mạng bóng phụng mạng thương phong sọc cao cho bóng phụng này nhóm có hiện chô rùm này nó thay phim bà lạ nhóm lưu thập bóng phụng nực hông sọc kì bạc cầm ai hông xa chẳng xong bà đam bóng phụng hông sọc cầm có cầm gà rì lúc gu lùng chôn cứ chìa nẹ mình còn bụi dơ nghe bóng phụng cầm có cầm rì nếu xin nó nàn đấy lúc gu kì chú đọc sai rừng EBA chú đọc sai đừng cầm có bóng phụng mạng cùng phích côn nên nà nhà nà thơ vơ thơ vơ lọ lại dương dương thơ vơ lọ chui quật hong bây giờ kì chọc quật ạc phân tình này kì ạ bóng phụng khai nâng mạnh kiếp sẽ bóng phụng cầm cò xong ông chô rôm chui cột tự cầm đầm bây giờ đào lên lúc rô lồng chôn đầm bây đào lên nhạc đẹp ấy dụ kì chôn nhạc sân hà chết dụ kì chôn cà phê thầm chết bóng phụng khai xong chô rôm tụng ạc nha bóng phụng khai chô rôm tụng ạc nha xong chô rôm đầm bây giờ đào lên lúc rô nhạc sân hà chết bộ dương này ai đo bộ dương bóng phụng khai kì thức bắp ai đo dương kì chọn ai đo dương bóng phụng khai chết chứ chưa là bóng này công nổi chứ xâm hay lúc luôn chôn cái đại cột đại cái cột thưa khâu đại cái chọn được ở đại thưa khâu thì còn cột cà phê phao cho cam co cam cà ri cột cà phê phao bị cho đường bị chìm ruột nơi này bông chạm ấy cái này nơi này bông long ấy cà phê đầm bay cà phê phao cho chìm ruột này vận tải bộ bị chọn bằng cần chẳng khăm ai chẳng khăm ai chui khăm ai khăm ai sờ lạnh khăm ai khăm ai tận nào ở đập bùn liền này dừng tơi cao cho chui khnía bông phùng mai chặt đại khnía cũng lên chặt đại khnía thằng khăm ai sờ lạnh khăm ai khăm ai chui khăm ai cùng lấy kia chỉ có môi cái cạch bạn bong phun khăm ai chạo chuột bong phun khăm ai pro sậy không thua chỉ cầm đủ đầm bay cùng khăm ai bay bạn kia cùng ai khăm ai chua kia hại khô kia bong phun khăm ai chặt tay kia chặt tay kia không sốc nên cao sốc chặt tay kia đầm bay ai bắt đầu hôn sàn bong phun khăm ai cao chơi cùng kia anh nhà thơ là bao hôn sàn kia hiện thời ba về pro sậy ngay đi sàn nhà thơ môi chuẩn luôn có xịp lại khai à cái bài sàn có chú lệ bị chú là nhà thơ một chút muốn thơ bạc mày chẳng bục mày chẳng làm cho cho ở lớp của nhà thơ đúng không nhà thơ hiện thơ bạc dưới này hiện vài dưới này để sang khó ngay còn được cầm chia kê còn được cầm chia mê ra mê chú cút hôn tay nữa biết mình chia mày là chẳng có thơ tạm kê buộc bông bục mày có cho bàn trang có cò từng cam có từng cả có dấu rộ mắc có cò mà chê mình không thể gì không ai cho rộm bộ bộ là còn thay có cho rộm này ở lúc này có cho không sống hả ai không ai có cho nó không sống thân bóng phụng mày thua chỉ xuống để mua chặt tay khnía son da không ai sờ lạnh không ai chui khnía không ai cùng miền sao này không kịp chặt bạc không ai cùng mình là chẳng không ai cùng miền nghe nhưng chui khnía bóng phụng mày chui khnía không ai miền sao nói bóng phụng mày khi thật bạn đã xin hạt chết rồi chẳng dân cùng miền nghe nhưng có cho tụi nó khnía bóng phụng mày khi mà chọn không ai vật tình yêu khi mà chọn không ai chui chặt đi khi mà chọn không ai vật miền ruột ở miền sự thật phết miền sự chỉ mà tay khâu thà khâu trâu thà trâu tôi tha ở phụ án này cầm thơm chỉ chốt na kita ta sẽ lại chỗ hơn sàn lõn na kita ta sẽ lại chỗ hơn sàn lõn na bom phùng phải lo thằng na khai bồn tiên chập kề đừng sao mình chập bầy nè chập dục chôn bầy nè ghét khai chụp bắn cái bồn tiên cái rọp ba rọp ai từ bùa từ ba bàn tay phụ viết nơi từ sang từ bữa cọ nâng hai bồn ngọc từ chập chỉ để phụ là bọc đè chan bọc mũi nè bọc ai giờ thua chẳng sống bom pro bom sậy tăng thua khnì á tăng cung bát tê mình tha bát tê nào rồi cho rôm được ok bong phun khmai đầm bay tiêm tia sợi sợi phep đầm bay tiêm tia ở chun phun khmai vẫn để xa phun khmai vẫn không sốc ai được thoa kì bật sợi nẹt khắp bật sợi mình ở trên mặt tay nẹt khắp bật sợi cầm liền cầm hai chẳng khmai vẫn khinh kì cầm liền cầm hai khmai nhưng ở đây chơi mới chẳng mệt nhưng coi chơi mà mình chẳng mệt bong phun một chun luôn công thua chẳng chấm buộc nhom nhom cho nhom ở đập đây chơi mới bong phun khmai nhom chơi mới cho rôm cầm phep cho mũi bong phun khmai bong phun khmai và cả micro và cả bong phun khmai tăng không sọc cho rung bạc cam ngay tìm bật.
cho rôm ạ hàng xa đầm bay ở đó lên nhận xanh hai chiếc đầm bay đó lên nhận là xanh chiếc bong phun khmer cái thứ bạc dụng chân mình là cái vay nước xây mình là ni hai vị tha cái tê mình sập nô tê mình chưa mình bị chia thập tay sập nô rồng na tập ngay mơ nghe phải chịu rồi vay phải chịu rồi ni hai à hai xong một tiết bong phun khmer một tiết xong ram một tiết bong phun phun co lại cho rôm cho nhát bẩn chấp con lập hiệp nước xúc cam chia dương buộc cam chia dương kỳ sầm lấp nô กลายเป็นกลายเป็นป้อนกลายเป็นปั๊บจังส่งบองปนขมายังอ่ะจีบเสร็จบองปนปนก่อนในประเทศไทยในกรณีในจีบปนในกันดาในกรุ๊ปในออสเตรเลียในประเทศไหนเลยโจรมโจหัตเลคาบรรจับอันตอนอภิเษกในกัมพูชีพวกสุขมายังเนี่ยสลับอาจจะทัวร์โดยที่ก่อนเป็นปัจจัยจริงจังดับใบโจหัตเลคาเนี่ยดับใบปังองกาตลาการไอตลาการไอซีซีเอาจับหุ่นแสนเอาจับหุ่นแสนผู้หุ่นแสนเนี่ยที่ก่อ ก่อนหุ่นสายมันอ่านสำลับไปปั่นใต้ก่อนมันเชียร์นึกบัตรได้ที่ใบสำลับเนี่ยสัญหาจิตดูกลุ่นชนเชียร์ไปเชียร์เราที่ก่อปัดเอาเคยนี่ดูแกมไรจะตามเนี่ยแกมไรบองปุ่งไงประมาณชั่นนั้นไหมบุญชั่นนั้นไหมเราที่ก่อปัดเอาเคยนี่จังขมายังโจรมโจหัดเดลคาโจหัดเดลคาบรรโจหัดดับใบบรรจบตอนต้นอภิเษกในกัมพูชีบองปุ่งขมายขยมก็โจรุใหญ่ปั่นใต้โจบองปุ่งขมายเป็นโจรมตัวขี้เนี่ย ดับใบโจรมหนึ่งสหการแค่นี้บองปุ่งไงยังโจหยันนั่งกลมเพลย์ไทยอ๋อยังโจนั่งทางชีวิตดังก่อนยังกิมเมียนพันกายังโจสมงัดยังโจสมงัดยังโจมหันมุกบดชมพวกขยมยมอัครายเจยมเฮียมไปชมกาปัดขยมเฮียนจบดึงกาปัดยมเฮียนยมเฮียนยังเก็บมุกสเปกชมไลฟ์วิดีโอไปนะขยมกอดอัครายปีมดยิ่งถ้าตั้งรบวัลเชื่อตั้งรบปัดอัครายหุ่นใจนะเบอร์ยังคลายกิจจวัตรยังจังให้สมบองปุ่งขมายตัวอัครายยังกลมคลายอันรบเดชานกิยังคลายกิบเธอบาดยัง จังขมายืงตัวขณีโจรมโจหยันบรรจบอันตรนเพียบในกัมพูชียืงบองปนขมายกีไวมิกละเนี่ยคลาบใบบะเชิงเตอร์นั่นเนี่ยไวรุนแรงสู้พักซีอย่างสบายปั่นใต้ดีไอเนี่ยรองครัวในแต่รองครัวเนี่ยสลับรอรอรอที่กอบปัดรอเขยโดยเชียร์แกมอาเตมอลยมปงลายโอ้ได้ไปโอ้ยยังไม่สมทบบองปนขมายมันในกีเตมอลจ้าเตมอลรวลเนี่ยบองปนไหนโจรมโจหยันแต่ใบบรรจบอันตรนเพียบบองปนขมายโจรมตัวขณี นี่บองคนไหนโจรมโจหยันแต่ใบจับอันตรนเพียบบองปนขมายโจรมตัวขณีบองปนขมายโจรมตัวขณีแต่ใบจับอันตรนเพียบในกัมพูชียืงพวกยังเคยสังคมอาจจะทอมีคลาบบองปนขมายโจรมตัวขณีบองปนไหนโจรมตัวขณีจำพวกขยมยมโจรมตัวไทยจังอาเตมอลยมไลน์โอบองปนขมายจ่ออาเตมอลจ่ออาเตมขันบองปนขมายโจรมเหมือนจับตอนเพียบก่อนบองปนขมายจังอาขมายยัง จะมาสุดสุดเลยเพียบจังขมายังรู้สึกสบายจังบ่จังบองปุ่นขมายโจรมโจหยันโจหัตเลคาดับใบบุจจบตอนเพียบในกัมพูชียืงดับใบบุจจบไอ้คนใจเนี่ยไอ้คนใจตัวตู้สกอกาปัดผู้คนใจเนี่ยสำหรับเกย์บองปุ่นขมายยังดาวเปย์ท้อยดับเปย์ซามเกย์จับใบขณีบองปุ่นขมายดับเปย์จับใบขณีท้อยบองปุ่นขมายตั้งปลอกตั้งใจตั้งอยู่ชนตั้งนารีจับใบขณีจับใบขณียังกึชเนี่ยขมายมันซามเกย์ขมายใบบักขณีกึยุนชเนี่ยมันตัดใด ฮอนไซน์เนอร์เธอบักขมายอย่างสำลักขมายครุบจำนวนยังบองปุ่งขมายจำนวนยังเธอบักเนี่ยสัญหาจีนคลาจังขมายยังตุกจีวรสัตว์เต้าบองปุ่งขมายฮอนไซน์ทำไมคลายังจองจำบองปุ่งไงยังกูจองจำขยมมันจองขมายแบบตัวนี้ขยมมันจองขมายชื่อจับตีขยมจองโดยที่ไรจังไงโดยที่ไรฮอนไซน์เนอร์รำไรมันอัดใส่เกตีปั่นใต้รีไอยูนยูนรู้เนอร์สตรีเพียบใจใดเอาชื่อจับได้บองปุ่งขมายยังรวมกลุ่มเกมมันอัดใส่เอา บองปุ่งไงยูนรู้เนื้อสัตว์ทะเลเพียบกี้จะได้เอาหนึ่งปั่นใต้ขมายังรู้กลุ่นไอทรีในซาปุ๊กออกงามมวยจมูนอ่านกลมพ้นมวยจมูนกิมลุ่มเปลี่ยนชูชายจะกดลุ่มเปลี่ยนชูชายจะกดบองปุ่งไงวิธีใช้เตอร์ดิคอกนี่อ่อนยูนนึงขมายจังขมายยังจะซ้ำกี้ขมายใบบะยูนนึงชนะห้อยบองปุ่งไงไปจับงานนักกุดจะในยูนกี่ไฮทูขี้กี่ไฮตะใดยังใจขี้มันเนี่ยแปลกันเอายังกือจบยังรู้เนื้อกรรมนายกลมกี่ห้อยยังจบให้บองปุ่งไงยังกือจบห้อย เชื่อใจมันดึกขยมในกาปัดขยมอันนี้ในใจการเปียเต้ขยมในกาปัดดับใบยังไฟประเทศยังไฟประเทศยังเนี่ยดูในกรรมนายกมุ่นไปยัดบองปุ่งไงจังขมายังเธอกำลังซ้ำกี้ขมายสลายขมายจับใบเนี่ยเติมบองปุ่งไงขยมขึ้นจังขึ้นประเทศยังริจมรานขยมจังขึ้นประเทศยังมีมีน้ำหล่อขยมจังขึ้นประเทศยังมีมีน้ำเจ้าการเปียพอบจอยประจีบรอดดูถึง EBA ยังไง EBA สารอเปียรอบเก็บไปมาไพ่ไปรอยคนสร้างมันอาเปอร์คนสร้างฟอร์ฟัดแต่ปะพวกนี้กดอันนั้นคือจังจังมันอ่อนเยอะเกมมันสร้างเรื่อง EBA เกมมันสร้าง
càng như cam coi kịp bọc sai cam kịp bọc sang bay cam co tại cam co môi trường luôn ở trong nhà khu này chỉ sẽ bong bong cam co cam cam này hôn san kịp bọc sang bay dương bong bong mang là hôn san lo hôn san kịp ao xã rồi bây giờ cái cắt tại EBA mà phải rồi hôn san kịp dục lui ạ lui up thăm ở bồn co ở cam co nè bùn làm mơn đâu bong bong thả hôn san lo bình tay bong bong hôn san bọc sang bay dương tê bong bong thay bong bong cam co cam cam này nhưng xong năm hôn san bọc sang bay dương tê kia mình lo một dương tê hay xong kết bị chà na hôn san kia có làm nai tê chẳng xong bong bong cam cam này xong nhạc luôn cậu cho tụi con này bong bong mày ai hôn san tụi tôi score cao tụi tôi score cao cấp tụi tôi score cao bất đứng EBA hong tụi hôn san cột mình cái thải cái cột mình ăn ba chân bò chân bò tê đại sa hôn san chấp các bạn đã cúc hôn san đầm liêm chưa tập tay hôn san đầm liêm cái nào bạn sùng chết chẳng bằng cao ấy chân ấy ông ta đã chết bằng cái group bốn EBA đang bong bùng mày đại sa hôn san mình còn phải ca bong bùng mày chẳng xong làm cái mày hôn san mình lo tế bong bùng mày hôn san mình lo tế hôn san cứ à để chan thơ bạc cái mày đại sa cốt lùm biên xong một nu lùm biên chưa tập tay cốt thơ bạc cái mày chấm mình nâng hai bằng kỳ hai xong một tiền chấm mình nâng hai bằng chuẩn bảo tế kỳ này bằng kỳ ở đã toàn cầm lừa bong hôn san bong bùng mày cọc cho bong bùng mày nơi sinh non ăn tiền cọc cho